Iti sumarunumot nga maipalagip tayo kada gito'y da kakailian kanda dumapay nga dumdumngeg iti daytoy nga radio sagada ket dagitoy damot tourist, local or foreign tourist. Ket no mabaling kuma ket i-observe tayo pa jay itsura ti weather before tayo nga agbiyahe nga umay dito sagada tano jay ay ayat tayo nga agbisita lalo dagito da caves ket no nagpigsa iti tudo ket han tayo nga agpauneg kadagito da caves ta delikado. Dati experience iti previous nga nakulong dagito da tourist tayo ijay unig ti caves ket nagrigat pay nga ma-rescue. So mawawagan dagito da visitors nga mangkayat ken mang plan-plano nga umay dito yo sagada nga bumisita kadagito da tourist spots tayo nga kakailian. Da kayo met nga da contacts na kadagito da nga visitors ket paki-remind nyo met lang isuda. Awagan ni jay tulong nyo met lang kapag tulungan tayo nga paki-remind dagitoy da mangkayat nga bisita nga umay dito ay pagilian tayo nga sagada tapno at least amuda man ti pa naka-timing da nga panagbisita dito lugar tayo apo. Ket daytoy met maysa daytoy launay pa naka-abide tayo met iti kwa pa nakatungpal tayo iti ordinance on curfew hour. Lalo dagitoy da pag establishment nga pag-inuman nga isuti maysa nga paspasyaren dagitoy da kapulisan nyo iti Sagada Municipal Police Station. Tapno layong malapidan iti maaramid manen nga mading pasamak ditoy pagilian gapulang iti data nga lumamlampas kayo iti oras nga agiinom dita establishments ket isuti maysa nga rason nga maan-anawaan nyo pay ket DJ at least isuti maysa nga best practice tayo iti sagada tapno sa at least iti panagka-cooperate di ay dagitoy LGU tayo nga panaka-enforce daytoy municipal ordinance ket at least makatulong. So far dati previous nga na-close iti establishment gapulang iti panakalabsing iti daytoy nga curfew wenno daytoy nga ordinance apo.